ti mangipanagnak nga ti Team Marcos ket agbaligi kadetoy dangadang iti politika kablaawang kayo amin iti naimbag nga rabi iti amin nga sangapada. Mabalin iti detoy nga guntaway agin inanakay kuman adda kay kuman iti ununeg ti babbalay tayo tayin kayon na naman iti aginana ngam gaputat da detoy nga grupo nga umay mangtukay iti rikrik nayo ket umay miyasiding iti bagimi kada kayo ketag Diyos tiyag nginaak ta saan nyo man nga pinaay tinumutibiyang ket detoy nga kaduyo mga baken ti grupo ni Doming Ambrosio. Jak kuman agsao tabang muyon ni Doming kakabsat ure agtambli-tamblingak amuyo iti kabibiyag ni Doming Ambrosio. Di man saludsudot kada kayo dadi adda kami jay barangay 17 di rabi kunada kano sukatam kadi ti balitok ti gambang anat kanait nangasauan madama kano nga ti agserserbi ket balitok ti kano mangsukat ket peke nga balitok saludsudot man kada kayo no sinno iti gambang wenno sinno iti balitok adatoy ni Kapitan Paul Hernando amuna ti agkilatis iti balitok tadapon siya nakakabsat. Katamoyo po siya amamudak awam mailingad ko kada kayo tadeto nga barangay isut mesa nga barangay nga dimaklan ni Doming Ambrosio amuyo nga nayanak ni Doming Ambrosio nga nakurapay amok itirigat kakabsat amuyo mat nga tinanomo nga amak katag pampanday iti buneng ngem gapo siguro tanakita yo ken gapo siguro nga naiyurit iti dakulap ko nga mabalin nga agserbi tinakurapay mabalin nga agserbi ti awan kwartana mabalin nga agserbi iti hanunay nga nangato iti adal na nulakit di mariknana iti biyag iti narigat ket uray no balitok nga ibagbagada no dinamarik na iti rigat tayo po nga marigrigat ketamok ken paggamukunay kadagitoy nga tiyempo kang panawan ado dagiti mabasbasa tayo iti social media kakabsat adda pay bagada isukat mo nga rod tay doktor iti maysa nga albularyo amuyo kakabsat kadagitoy nga panawan awang kadi kalintegan ni Doming Ambrosio nga agserbi kada kayo apo nga kabarangay mi iti barangay 11 no deto ipadas kon kan eksperyensak 20 ton nga tawen no 20 ton kan maysa nga tawen iti panagserbik nga konsehal kan bukal iti ili kan ti probinsya padasen daman ti pabutusan na bukal no mga bakda kakabsat halay nga da kayo nga kakailyak ti makamatang makarikna no diket diti si Bubukal nga segundo distrito ngom no baka vice gobernador mga bakpay ni Doming kakabsat adot gagayem na ado iti makamam mo kini Doming Ambrosio iti primero distrito ti ababa nga panlao kakabsat apay nga tagtagibas si tendak apay awang kadi kabaelak kuna ni Apo Gobernador Macho inje barangay 6 si Doming ay parte ng pamilya Marcos. Si Doming ay kilala ko kasama ko siya noong bukal ako. Hangko nga siya unuhan na siya tinangibaga ni Apo Gobernador. Ni Doming kaduak nga bukal nalaing kuna na kanyak. Ni Doming kadua ni Mami
nagserbi kang kuana ni Apo Senator Amy Marcos. Ni Doming nagserbi kang Tito Bongbong, wano Uncle Bongbong konana. Ni Doming nagserbi ken ni Congressman ngay di suna ti Vice Gobernador Angelo Marcos Barba. Sapay lang ni Doming itata gobernadorak adu dagiti ordinansa kada resolution nga naipasa na ijay sanggon niyang palalawigan. Mabaling ko nga ukagen noanya dagiti adu nga tulong nga napanday tinumuti biyang nga naipapaay iti ili ken ti probinsyang Ilocos Norte. Apay nga tagibasidenda ni Doming Ambrosio. Isuda kadilang ti mabaling nga agserbi. Isuda kadilang iti amuna iti tumulong kadagilipatan na nga kagailyan na iti ili nga San Nicolas. Ammo kagabsat nga agdudwa pa lang iti panunot yo ngam kayat ko ngay sigurado kada kayo bayat kadagiti adon ngay bagbagada nga panagduras jak pulos questionaran addan ti Robinson tayo addan dagiti adu nga paglakwan iti lugan ken negosyo kakabsat ket saan ko nga questionaran taammo taymet nga parte kami nga nagpanday ti linteg, parte kami nga nagipasay ti resolusyon nga pagsayaatan iti ili nga San Nicolas. Da kami iti mangpanday iti linteg, da kami iti mangpanday ti resolusyon nga implementar iti mayor. Ket parte kami tangamin iti gapuna sa nga 15 nga tawen nga nagkonsehal ni Doming Ambrosio. Awang pulos kinuntrak ngay bagada nga pagsayaatan iti ilimi wano ti ili tayo nga San Nicolas. Binutusa kami ni Dakagabsat agpada kami kanapo konsehal John Dadis ni Apo Mike Hernando nga binutusan mi dagiti pagsayatan di kami nang langan hang kami nga nagabsent kagabsat taamumi nga detoy ket makatulong kada tayo ngem tilaeng kinuntrak nga maysa nga resolusyon dua kami kinininang Linda idi ni Manang Linda ni Apo Kapitana idi ABC President dete pagutusan da nga deklarar mi nga hero ni Simeon Valdez ti ili nga San Nicolas. Jak pulos binutusan kinuntrak kakabsat apay nga butusan nga hero ni Simeon Valdez ti San Nicolas ket di dapay butusan ije batak DJ laeng ti maysa nga kinuntrak kakabsat. Isu nga parte kami dito ibagbagada nga panagduras nagasat da tada siguro gayem daw no kabsat da nga nang ipakastoy dito Robinson ngam mayat tayuman wenno maditayo no agkapukay ti amyanan ingkay ti bagatan malabsam ti ili nga San Nicolas no agkapukay ti dayang ingkay ti amyanan malabsam ti San Nicolas no agkapuka ti abagatan ingkay ti lawag malabsam ti San Nicolas. Tigayat ko ngay danon kada kayo San Nicolas is the heart of Ilocos Norte. San Nicolas ket pusod ti Ilocos Norte. Amoyo ti San Nicolas ket expansion iti dua nga syudad iti lawag ken syudad iti batak. Mayat tayo man wenno maditayo expansion dagiti dua nga syudad ket ngarod kakabsat na expansion ti dua nga syudad umay latta iti negosyo at dalatta umay ken adulatta iti umay ag negosyo tangamin potensyal nga business area ti ili nga San Nicolas. Ngem padasen tayo man ti agkidem panunuten tayo ikaten tayo iti mapa ta Robinson iti ili nga San Nicolas. Salud-sudek man kada kayo nagbaliw kadi iti ili nga San Nicolas bimbak nantay kadi pimintas kadi iti panagbiag tayo katammo ken paggamukunay apo nga kabaranggayak iti barangay 11 ado iti saning ken ado iti rikna nga ingkam madamdamag maamamuan
nga kunada kadetoy numutibyan nabayagdan nga agserserbi sa nga 18 nga tawunda nabanlugdan kakabsat aginanada kumamutten ipasublat da kuma ken ni Duming Ambrosio. Amoyo ure lang agladingit tirik na tinumutibyan aghahaus to house kami jay barangay 1 at damay sa nga bakit agung unget kunana tiyamu na kanuhan nga siya idi makita na siya ni Duming Ambrosio na ay baro si kagayam tiyamuk no dagitay agsurbe manen adda kano agsurbe kakabsat idi kano dinamagda no sinot butusan da nga mayor di kano yung bagajay bakat ni Duming Ambrosio tanatulungan na kunana kano ket kuna kano di agsurbe apay butusan ni Duming Ambrosio ni Maymay kunada kano apay nga Maymay kuna kano di bakat Maymay sa timatana kunada kano awang kadi kalintegan iti adda sa gubanit iti bagina nga agserbi kada kayo apo nga kabaranggayak ti barangay 11 awang kadi karbengan ni Duming Ambrosio nga nabababa iti adal na awang kadi kalintegan ni Duming nga agserbi kada kayo gaputa na kurapay ngam ti ibagak ni danong ko kada kayo adda kamangan iti awan gaway na katamok kan paggamukunay apo nga kabaranggayak ti barangay 11 ket ko nga idanon kada kayo sa andak nga tinaleg da apo gobernador ni apo Amy Marcos ni apo Bongbong Marcos ni apo Congressman Angelo Marcos Barba nga kandidato da nga para mayor ken dagiti kakadwa no awan makita da nga kabailan ni Duming Ambrosio nga agserbi kada kayo kakabsat simple laing amok ken paggamukunay nga saludsudin yung ata nanyan to ti aramiden ni Duming Ambrosio no mapagasatan nga mayor wano agserbi ti ili nga San Nicolas umuna malagip ko launay ti sao ti masirib nga lakay wano lalaki ket kunana kanyak barok amok nga sursurando ka amok nga rumrumwar ka no si kanto ti mapagasatan na mayor ti kanto kumkumleg biyan ta opisinam o patasuli may sanga kesame ken may sanga pluring kunana ket amok ken paggamhunay po nga kabaranggayak ken kakailyak ti ili nga San Nicolas ti umunan to nga ramiden ni Duming Ambrosio awan to iti maiparit nga sumrek wano awan to ti pilpilyak nga sumrek iti opisina ti mayor inran takapo nga butbut deti pantalon ko tangamin iti gapuna butbut man ta pantalon mo napintas man ta badom nakachinelas ka man wano nakasapatos ka tulungan na kantulata ni Duming Ambrosio awan to pilpilyak nga sumrek yan ta munisipyo may kadwa danunan kay to apo nga kakabaranggayam mi may kay to kakumpluntar to may kodamagan nanya iti kasapulan nyo ket nanya iti mabalin nga may ted kada kayo iti deti nga barangay ket nagkurang to ti punto agkurang to iti may paay ti munisipyo at danto magpagumbyan tayo nga ni Apo Bongbong Marcos ket sigurado nga iso iti presidente tayo ti pagilyan nga Pilipinas at damat ni Apo Senador Amy at damat ni Gobernador Macho at damat ni Congressman Angelo Marcos Barba namnamahan nyo aglaplapunusan to iti proyekto nga umay iti ili nga San Nicolas bakay bagada manen kakabsat manglimlimo ni Duming kunada manen no kumalamang ngagyo kayat ni Apo Gobernador ti umay tatay nga magbiyahe ngamin lubigat iso nga haan nga nakaumay ta isot mangibagakan mangidanong kumakada kayo kakabsat haanak nga manglimlimo ala amok
kada kayo po nga kabaranggayan mi iti barangay 11 da kayo iti makimatang no kasanod panagdakkel ni Doming Ambrosio. Katamok ang pagkamukunay nga mabalin nga digitay balbalikas, digitay konsehal nga datoy nga ramitin danto kat suportaran tayo itong kakabsat kas community center. Masapol nga madanto ti 24 hours nga serbisyo, 24 hours nga driver, iti ambulansya. Tangamin kakabsat, yan adayo mapo no at madisgrasya, pulis ti agak-akop kakabsat. Kanadanto ko nurse nga 24 hours nga naka-duty kan doktor, tentay salbaran dagiti biyag nga madisgrasya kat saan nga masayang kakabsat. Teko na apo kapitampol, nakilatis na ko na apo kapitampol, no gambanga ko, no balito ka. 24 carats ko na ang damot magipokpok ka, dirabi nga 48 carats. Ngaron kakabsat, dito tiyandaan, papintasin tayo ito nga nalaing. At gapay mga ibagbaga, dirabi nga nabangsit, nga mahana syakti ng ibaga apo, pabangluan tayo ito nga rod kunak. Ngam ti may karik kada kayo masapul ngamin nga da opisina't mayor tupay yan taunag tatyandaan ure mamindwalang ti makalawa sa mapantap no maamuan no anya iti problema. Masapul nga papintasin tayo iti tiyandaan tangamin iti kapuna rupa iti ili nga sa Nicolas. Nulaan ning ka makitsyenda ta tiyandaan ta 20 pesos lang diferensya kat maangot mo nga nabangsit ken nasipnget inak lang ta sibmuren nabanglo na kaer kumpay kakabsat. Di ngamin ayapo haan nga competitive dito tiyandaan tayo. Adu dagiti anil-il dagiti aglaklako ta tiyandaan. Masapul nga danto opisina iti mayor idjay kakabsat tapno mamuan tayo dagiti problema iti tiyandaan because that is an income generating project of the municipality of San Nicolas. Ket nga rod po ay atemme masapul nga kas chairman iti committee on agriculture jay sanggo niya palalawigan. Dagiti po nga agtaltalon ket masapol nga may latangan ti us-usto ket nagkurang tupay ti pundo ti San Nicolas. Dumawat tayo kan apo gobernador, dumawat tayo kan apo congressman, dumawat tayo pay ken ni apo senator Amy Marcos ken presidente Bongbong Marcos. Ammo tayo kakabsat nga saan ngamin nga kadua ti provincial government ken damam ay may ti madamang administrasyon ket kuna ni apo gobernador no ni Doming ti mga baka mayor at adupay ti may pakastoy nga ayuda nga umay kada tayo kakabsat adupay iti proyekto nga umay ti ili nga San Nicolas. Ni bagbagadan nga kontentuda urewan tulong iti sabali awan tulong iti provincial government takaya mi iti tumakder kunada sangarod yan tapagudpod 1,500 pesos every head of the family iti tiyempo kasagsagan ti COVID-19. J. Marcos, J. Nuevera kan J. Banna kaya na tagitad iti 1,000 pesos per family plus bagas. Ito'y ili nga San Nicolas at daka din na ited nga kastoy nga ayuda kakabsat. Kunan ni Apo Bukal Gian ilawlawag ko under the provision of Bayanihan Act 2 and Bayanihan Act 1 at the provision ni Jai nga no dinag-perform iti maysa nga munisipyo iti palang tulong dagiti kakailian na mabalin tayo nga isaklang kakabsat. Ngam kunana pinasumbatan na kayo isaklang tayo wano sukatan tayo anat sumbatyo dakay tinang ibaga kakabsat isaklang tayo wano sukatan tayo isungarod nga dito ito ti umuna nga tamingan iti grupo iti Team Marcos nga idadoluan tinumutibiyang masapol nga may uswat kan mapunduan dete ayuda kan digite baksin tangamin iti gapuna at dama pa nagpabaksin nga taga San Nicolas Jekarasi
timawag ni Apo Mayor, apet na dagiti kakilyan nyo, awang kadibaksin nyo, jak manam mo Apo Mayor, at dama pa nagpabaksin jay lawag, agpabaksin jay batak, ket kuna dagiti duwa nga konsehal, awang kanuna ilatang namin, nga igatang tayo iti baksin, jak manam mo, no anya iti plano da kakabsat. At damat dete priority project da Apo, gimatang da iti luglogan ti kada barangay, ket tiyempo iti kasagsagan iti COVID, alagad priority project da Apo. Isu iti makita da siguro nga makatulong kada tayo Apo nga bumarangay iti barangay 11 nga madda kumamet no adda ko makasjay nga project masapul nga adda kumamet ayuda nga umay kada kayo Apo nga kabarangaya. Ket ngarod iti detoy nga gundaway, umayak kadi agunnoy saktunggal mesa kada kayo. Amoyo iti nagkapuan tinumutibyan. Ngam tiket ko nga inayon kakabsat. Pangaasiyo iti tiyempo iti COVID anya iti nadamag yung nga pasamak. Iti adadamo na nga matay iti COVID. Inot na kaikalyan na kakabsat. Inot na kaikalyan dedi umuna nga matay iti COVID iti ili nga sa Nicolas jay pagbasuraan no ni duming ti mangatiw nga mayor ken deti grupo mi jak tupulos ipalubos nga may tabon ti matay iti COVID iti pagbasuraan iti ili nga sa Nicolas. Kadamok ken paggamukunay nga salwadan tayo Apo iti salunat. Ibadjetan tayo ay Apo Vice Mayor dete para COVID ken para ayuda tapnon intemot agsagrap ta isublimi dete taxes yo nga tagasan nga kailyami ken kabarangayami ti barangay 11. Kadamok amamoyo tinumutibyan. Amok nga damat digitay natultulungak tangamin iti kapuna iti may nga bigat iti nagrep kan adda na sabat kong ubing dinamag ko numanut tawon na ket kunana sa nga 18 ti tawong ko sir kunana agbutos kan balasang ko kunat wen sir kunana sinalutsot ko sinot butusam nga mayor balasang ko ti kunana kanyak ni Duming Ambrosio. Apay nga butusam ni Duming Ambrosio kat di ka mammo kuna. Kunang amin dananang ko kentatang ko nasayaat nga tao. Saan ko nga bagbagkatan ti tugaw ko kakabsat. Ammo nga iti detoy nga barangay no maminsan adda digitay mo tao nga natulungan tinumutibiyang uri sa kabasit lang tamuyumat nga nakurapay ni Duming Ambrosio. Amok nga digitay kakabarangayan tayo kang karuban ni Duming no adda problema nga kaya ko nga sulbaran sumulbarak kakabsat ket pangaasiyo kadi dagatay kadi natultulungak dagitay kadi ikak iti tiyempo kang gundaway nga may kak isang kabasit nga importansya pangasyo kadi tatulungan dak ken tulungan da kami taamok kang paggamukunay nga iti deti nga gundaway ket tiyempuna nga umay ko yasiding tiriknak nga agpatulong kada kayo ket kadi dagitay kakabarangayam mi iti barangay 11 kang kabarangayam mi iti barangay 10 dakay kadi nga jak natulungan dumawatak kadi iti dispensar dumawatak kadi iti pamakawan sa tunggal may sa kada kayo tay iti deti nga gundaway numan di kay napagustuhan iti deti nga tiyempo ket no dagasat tinumutibiyang saan kay tupulos nga talikudan ikarigatak ket arabidet amin nakabalak nga tumulong kada kayo umayak kadi ag tuktok kada kita ruangan tapos puso yo umayak kadi agunnoy manan tadedi bukal nga intukityo nga sinipsipugan nyo kakabsat iti 20 kat may nga taon
kaamok kat nakita yumot iti panagserbik sa anak met nga gambang nga ibagbagada, ha anak met nga albularyo nga ibagbagada, tilakit di tarigagay ko, haang kadi nga langa iti mingmingan nyo, haang kadi nga deto'y rupak iti kitaan nyo, no di deto'y natarnaw, ken nadarisay, nga kalikagom to'y numutibiyang, nga agserbi kada kayo, nga kakabaranggayak iti barangay 11, ken kakailyak iti ili nga San Nicolas. To'y numutibiyang, agpakpakaasi sa tunggal may sa kadakay. Diyo kadi kayat nga ti kinapkapulapulyo tinabayag nga panawan dinongdonguyo mat ta sa anak mat nga maudi ti deto'y barangay no maminsan siyak ti ag number 1 iti siyak iti konsehal tangamin makita yo siguro iti aliwiwit ti numutibiyang deto'y laeng panang kandidaton da Apo Amy Marcos kadeto'y numutibiyang at da siguro nakita da nga potensyal nga mabalin nga maitulong ko kada kayo nga kabaranggayak. Ket nga rod intun dumteng deta nga panawan pangasyo kadi hang kadi nga agdudwa dagiti pampanunot yo sang kamay sakay kadi nga tumulong kada kami hang kayo nga agdandanag adda kamangan ti awan gaway na. Ket nga rod kakabsat kuna ni Congressman Angelo Marcos Barba awang pulos may pati amin agbalegi kuna ni Bukal Doming Ambrosio sa puso ko'y iingatan ko kayo hanggang sa dulo ng walang hanggan. Diyosunay tiyagngina na imbag nga rabita yamin kakabsat. Mabuhay ang San Fernando, mabuhay po tayong lahat.